Sangke amai ke file lo. Aprangsi kado we phanta kardom pajero kardom lapen aprangsi nilitum cipacili igla nili dak Surupothar Mondor Congress Committee amai phulo President Nilimen ke hainti ninirong tininong dilajan nangso pena phi Bhai President ake hai Naptali Bilung alang ni ke ting busti arong sidolo nabangso pena phi nililong nang klembang phu nang Cherabdun General Secretary ake hai Barnabas Teron alang ni ke Saphapani kinkam nangso pena phi pu mohila Surupothar Mondor Mohila Congress amai phi mate President ake hai pi Anjali Rong Pharpi nangso pena phi Bhai President ake hai pi Mirison Induar alang ni ta ting busti soro la cipacini ang denge lan han lo la si pini la bangso nang tomhan pherang kya mai mate nangki phanang ko alam theke pini tarik in ko ra pho November 2023 Honibar mate Saturday ani nilitum 22 nong Surupothar Mondor Congress Committee pen la bangso nalitum phan pherang ki na phanang ko alam the bangke la pahen je Kidam tang 22nd November 2023 Surupothar angkang along BJP atum radamai PKB pon 3 number dilajan pathua klam along labangso mai ki bipon ahut BJP along Surupothar Mondor Congress Committee amai phu pu kachikrong pen akai mukurong pi BJP along ka joining dun kido labangso puthaksi labangke ahok kali pusi nilitum Surupothar Mondor Congress Committee ahin pen jong ponlo alangli labangke Congress along aprang dota hai lo mene sitame non bangke nilitum Congress along nangki claim nangki dam dunave lasi alangli ke Congress along a president Surupothar Mondor Congress a president ke alangli ke chekrong am thablo jongsi alangli aprang Mondor president pusi cipunai polo alangli ke non president pusi cipu sitame sojong nilitum Surupothar along karjap thip ki claim thip a president ben chenglok nilitum a committee thir thip atum karjap dong kane ki claim ki dam patir pi tum doko ka phige alangli labangso alam ninje jede nai polo lasi nilitum labangso puthaksi nalitum pherangke phanang phalo la pulutangte alangli mukurong pie bang isi illegal ki dam pusi nilitum Mondora hin penstame jongdam lo pachini lo lasi eprang ki bangji ki claim ki dam ki messenger phan pulutangte alangli stame kladak pensi halo bangso ariliani stame lam amukha pangdak donai polo je alangni ex Mondor president puli chipu pusante labangke thanglawe stame nonke Mondora president pulete ke present claim bom phansi Mondora president puji lasi non present claim bom pulete nilitum dokok nili arjaptana mala lasi alangli kichi pudam labangke chokje lele pusi nilitum jongdam lo nanti lah mukurong pi BJP lang gedun jadi kenali tum Congress pen kon kana hok puji mukurong pi alangli Congress along dun jui polam the bangke nilitum Congress a party ba Surupothar Congress tum thang kadukson kana hok avi BJP along la mukurong pi inut kidun jui po bangke nilitum Congress tum thang kalukson kana hok ave lasi nilitum bangke arjap thip do thip lapen Congress abang phu bang phi dongke non ki claim ki dam stame chido thip la lapen hala bangso ani stame kado kabe arata theglong lo mukur dong pian si arjap dun chot alangli ri sangho dunia avene kado kabe ta thegonong phong lo je alangli long karjap dun masi Congress atum ave la mukur dong pi ni ve ande kenali tum mang bong man ko pini ke tonti si BJP long sepok dun langsung duma parti long claim bom ake hai mukur rong pi ahok lo aprang Congress along president ar pupek lo pusipu sitame halasohut alangli mukur rong pi ki claim thekte ki claim on e alangli nije masi resignation chipilo neke claim on e damun e lo munir organize thekte pachun on e puwa joine si alangli nije masi labangso ar pu benchi o lo resignation chipilo lasi alangli claim on e joine si puthot nili phan nang jong lo lasi nili bangsi Surupothar Congress arar phan pang tai phan nili si arjab lo tuani
mukut rong pi ke pon Congress pen ke bang trokep ranar kep pulo so alam ko anahok lo. Kidamtang 22 November 2023 labang soa BJP toma rally long mukut BJP long ka joining dun bang trokep ranar kep 68 ando po bang ke ahok kali lake kipachorai pon athe haladak kaddo ka verat tumsi thek pronglo kar jabdun mata Congress pen ke mukuran se ar jablingan ver alang li tum jong si 68 a Congress a vote card tum jong si ka joining dun do purete abang futin manta hala joining ma pla ragra hala dak par jap nahi ke non ke kar jap ta thegon de la a khotok lo ja ke bang troke raner ke kali bang pharo bang hajar tala ke tok milu lasi la bang so bang ke kipu pon thap ki jong pon thap ki tin pon thap si kaphan cha pon si kipu pon chot laga ahok kali nili tum Congress arat do thi patum bang ke kilure kalilo nona por ke lasi Congress ke ha ya por po Congress bang si kaddo ka beta Congress claim dam bang phu bang phitum ta chido thip char jap thip nang nang tum matha teng bang ke la mukut rong pi aprang ma da BJP long joy pen ke claim dun la puso nang tum honde mi asam do ma mukut rong pi inut claim bang phu pulo setame aprang ben setame mukut ke inut BJP long ta kachirap do puge nili tum ta birta long Tum kelang bom lake Malong News 24/7 ham phanga pharman klar da kabirta